daoibh, a chailíní. Today we're going to finish off our theme of bia and we're going to listen to the scéal. So sit back and enjoy the story. Ollscoil na tíre, bígí i bhur suí. Inseoidh mé scéalta daoibh, scéalta mo chroí. Scéalta na tíre, draíocht na sí. Scéalta deasa lán le spraoi. An Rí agus an tÓr. So the story is called An Rí agus an tÓr, The King and the Gold. An Rí is the king agus an tÓr is the gold. Fadó fadó bhí rí ina chónaí i gcaisleán mór. Bhí an rí agus a iníon ag imirt peile sa ghairdín. Is breá liom an gairdín seo. Is breá liom na bláthanna. Tá siad go hálainn. Chuaigh an rí isteach sa chaisleán. Chuir sé a chuid óir go léir ar an mbord. Ba mhaith liom níos mó óir! Thosaigh an rí ag caoineadh. Tháinig síóg bheag chuige. Cén fáth go bhfuil tú ag caoineadh? Ba mhaith liom níos mó óir. Ba mhaith liom gach rud a athrú go hór. Ceart go leor. D'imigh an tsíóg. Chuir an rí a lámh ar an mbord. D'athraigh an bord go hór. Bhí áthas an domhain ar an rí. Thosaigh sé ag gáire agus ag damhsa. Yahoo! Tá mé saibhir! Tá mé saibhir! Chuir sé a lámh ar an doras agus d'athraigh an doras go hór. Bhí an rí ar bís. Rith sé amach sa ghairdín. Tar anseo! Is féidir liom gach rud a athrú go hór! Chuir sé a lámh ar na bláthanna agus d'athraigh na bláthanna go hór. Go hiontach! Á, tá mé an-sásta! Cad atá ar siúl agat? Tá an gairdín gránna anois! Féach ar na bláthanna! Tá na bláthanna gránna anois! Bhí brón uirthi. Thosaigh sí ag caoineadh. Bhí trua ag an rí di. Ná bí brónach. Thug sé póg di. Nuair a chuir sé a lámh uirthi, d'athraigh sí go hór. Baineadh geit as an rí. Cad a dhéanfaidh mé? Thosaigh sé ag caoineadh. Ó, m'iníon álainn! Tháinig an tsíóg ar ais. Cén fáth go bhfuil tú ag caoineadh? Féach, d'athraigh mé m'iníon álainn go hór. Is fearr liom m'iníon ná ór. Éist go cúramach. Téigh go dtí an abhainn agus faigh uisce. Cuir uisce ar gach rud agus beidh tú ábalta gach rud a athrú ar ais arís. Fuair an rí crúiscín agus rith sé go dtí an abhainn ar nós na gaoithe. Fuair an rí uisce. Chaith an rí uisce ar na bláthanna. D'imigh an t-ór. Bhí na bláthanna go hálainn arís. Chaith an rí. uisce ar a iníon. D'imigh an t-ór. Bhí a iníon beo arís. Bhí áthas an domhain ar an rí arís. Thosaigh an rí agus a iníon ag imirt peile sa ghairdín álainn. Bhí siad sna tríthí ag gáire. Bhí siad sona sásta. Maith thú, a chailíní! Tá súil agam gur bhain tú taitneamh as an scéal seo. I hope you enjoyed that story. Now we're going to look at some of the games and you can help me find the answers. So the first game we're going to play is Scríobh an Scéal, Write the Story. Scríobh an scéal. Fadó fadó bhí rí ina chónaí i gcaisleán mór. Fadó fadó bhí rí ina chónaí i gcaisleán mór. Long time ago a king was living in a big castle. So our missing word is. Thar cionn. Bhí an rí agus a iníon ag imirt peile sa ghairdín. Bhí an rí agus a iníon ag imirt peile sa ghairdín The king and his daughter were ag imirt peile playing football sa ghairdín in the garden. Thar cionn. Bhí an gairdín go hálainn. Bhí an gairdín go hálainn The garden was beautiful. Thar cionn. Chuaigh an rí isteach sa chaisleán. Chuaigh an rí isteach sa chaisleán The king went isteach inside the castle. Thar cionn. Chuir sé a chuid óir ar an mbord. Chuir sé a chuid óir ar an mbord He put his gold, his ór, ar an mbord on the table. Thar cionn. Maith thú, a chailíní! Now let's play Bí ag Scríobh. Now if any of you want to write these stories you may, but there is no need to if you don't want to. Ok, so we're going to look at these words at the end. We have an doirteal, the sink, an caisleán, the castle, an chathaoir, the chair, an doras, the door, an bord, the table, an sorn, the cooker, an cófra, the press or the cupboard, an fhuinneog, the window. Bí ag scríobh. D'athraigh an sorn go hór. D'athraigh an sorn go hór. Now this means The cooker changed to gold. D'athraigh means changed, go hór is to gold. So let's find an sorn. Ar fheabhas. D'athraigh an bord go hór. So the an bord, the table changed to gold. Ar fheabhas. D'athraigh an chathaoir go hór. D'athraigh an chathaoir go hór. The cap, the chair changed to gold. Ar fheabhas. D'athraigh an doras go hór. An doras, the door. Ar fheabhas. D'athraigh an fhuinneog go hór. Did you find the right one? Well done. Ar fheabhas. D'athraigh an doirteal go hór. Ar fheabhas. D'athraigh an cófra go hór. Ar fheabhas. D'athraigh an caisleán go hór. Ar fheabhas. Ag scríobh. Maith thú, a chailíní, well done. So sin é.